No na, mog los nyob zoo rau sawv daws na. Hnub no xa tus nyuj dav liab tuaj, cab los peb saib ib muag ua zaug kawg. Tus nyuj txawj tshaj plaws nyob peb sab qaum teb, sab Nyab Laj qaum teb ces tus txawj tshaj plaws ces tus no na. Tus no ces nrau tais cov nyuj ej thiab cov nyuj txawj tshaj plaws na. Tsuas tshuav tus nyuj qaum teb thiab tus no tsis tau sib ntsib xwb na, tus nyuj ciam teb kuv niaj hnub thaij no na. Tus nyuj ciam teb thiab tus no tsis tau sib ntsib xwb na, yog tias ntsib lawm mas yeej yuav paub. Tuaj saib na, zaum no ces yuav mus lawm sab Suav na, phooj ywg Suav. Taij taij ces raug nqi muab faib rau phooj ywg Suav lawm. Thauj tuaj txog no tshav ntuj kub thiab sab kawg nkaus. Nyuj loj tshaj plaws peb qaum teb swb tas tus no na, tais tas rau tus no na. Tshuav tus nyuj ciam teb tsis tau ntsib xwb na. Tus nyuj ciam teb yog ib tug nyuj thev kawg nkaus. Chob ib ob kub los yeej tsis khiav tab sis tus no yog ib tug nyuj txawj nqa zoo tshaj plaws lawm. Tshuav tsis tau ntsib xwb tab sis yeej yuav ntsib tab sis cov phooj ywg Suav muab raug nqi thiab taij tau ntev lub hli lub xyoo lawm. Zaum no tus tswv nyuj kuj txiav txim siab faib rau cov phooj ywg sab nraud lawm. Zaum no tuaj mus sab nraud ces peb yuav tsis pom nws nrau ntxiv rau sab Nyab Laj qaum teb ntxiv. Leej twg nyiam thiab xav pom tus nyuj no nrau ces rov los peb cov khi video nrau sab qaum teb no seb tshuav pes tsawg zaj li nrau ces pom mus ntxiv xwb na. Zaum no ces mus rau sab Suav ces Suav yuav muab nws cog kub ntxiv thiab muab looj kub ntxiv thiab tseem yuav ntev tshaj qhov no thiab. Xyov nws puas yuav nrau tau lub maib qub nyob peb sab qaum teb yog. Xav pom ces taug qaib, xyov nej puas yuav nco tau thiab na. Ib mus txog sab nraum Suav ces Suav muab looj kub ntev ntev ces tseem yuav looj ntev tshaj no ob qhov no ces ntshe nej yuav cim tsis tau tus nyuj thiab. Zaum no nej yuav tsum saib kom zoo thiaj cim tau na. Txog sab nraum Suav ces nyuj coob coob thiab nyuj ntau ces lawv muab looj kub ntev ntev ces cim tsis laib nyuj. Yuav cim ces cim zoo no na, leej twg cim nyuj ces cim kom zoo zoo, ntsia kom khav khav na, qhov kuv qaib no yeej khav kawg nkaus thiab. Mus txog sab nraud ces lawv muab looj kub ntev ntev ces xyov nej puas yuav nco tau tus nyuj na. Haib tshaj plaws, zaum no ces txiav txim siab muab faib mus rau kwv tij sab nraud lawm. Peb npaj siab kawg nkaus xav tias ntshe yuav ntsib tus nyuj ciam teb. Tus nyuj ciam teb yog ib tug nyuj thev mob kawg nkaus xav tias yuav ntsib, yuav muaj ib chim zoo ntsia tshaj plaws no. Zaum no txiav txim siab muab faib rau lawv lawm. Tej zaum peb yuav tsis pom ntxiv no na. Yog no yog ob tug kwv tuaj tos tus nyuj no. Ob tug kwv no yog ob tug kwv tuaj tos tus nyuj xa mus rau kwv tij sab nraud na. Tuaj txog kiag no lawm. Kwv, kwv.